Rôl Cyfoeth Naturiol Cymru yw i fynd i'r afael ar argyfyngau newid yn yr hinsawdd, natur a llygredd. Un o'n prif cyfrifoldebau ni yw i wneud yn siŵr bod pobl ar draws Cymru yn gwybod y risg llifogydd a bod ni'n gallu helpu cymunedau ar draws Cymru i fod yn barod am tywyd gwael. Yn 2024 daeth y cyfle i ni greu wasanaeth oedd yn hollol ar gyfer pobl Cymru, a fel rhan o hwnna, o'n i moyn creu gwasanaeth oedd yn cynnig y cyfle i bobl i gofrestru am y gwasanaeth yn y Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. Mwyn gofrestru am y wasanaeth, mae'n syml iawn, mae'n rhad ac yn ddim. Ewch i wefan Cyfoeth Naturiol Cymru, gallwch roi eich cod post mewn i'r wefan i weld beth yw'r risg yn eich ardal chi. Os chi'n gweld bod risg llifogydd yn eich ardal chi, gallwch cyfrestru yn syml iawn am ein wasanaeth o brydau llifogydd, trwy ffonio ffrydlain neu rhoi eich manylion mewn i'r wefan a gyfrestru yn Gymraeg neu Saesneg. Mae'r gwaith caled yn mynd mewn i greu gwasanaeth, ond does dim pwynt rhoi gwasanaeth mewn i le os dyw pobl ddim yn gwybod amdano fe. Felly mae gwaith caled a pwysig i tîm cyfathrebu, i phob aelod o staff. Dyn ni'n hysbysebu ar y radio, ar y cyfryngau, yn ein cyfweliadau ar y teledu, bod pobl yn gallu dewis i dderbyn y rybuddion yn Gymraeg neu yn y Saesneg ei ddewis nhw. Wrth ni ganolbwyntio ar hyrwyddo'r ffaith bod y gwasanaeth ar gael yn y Gymraeg, ni wedi gweld cynnydd yn y pobl sy'n cyfrestru yn y Gymraeg yn y gwasanaeth. Mae lot mwy o waith i wneud, ond mae'n amlwg bod y gofyn ar galw am y wasanaeth yn y Gymraeg achos ni wedi gweld mwy o bobl yn gyfrestru amdano.